Komunidade Postu Administrativu Laclubar antuzias hodi hein siklista sira iha liña finish. Telespetadores Televizaun Timor-Leste, oras ne'e daudaun ami iha Postu Administrativu Laclubar. Ita hatene katak tinan ida-ne'e Ministériu Turizmu hala'o eventu internasionál Tour de Timor. Iha primeira etapa, Dili mai Laclubar. Aleinde ne'e mós, líderes komunitáriu husi postu administrativu sira mós sente kontente ho prezensa siklista sira iha sira-nia postu administrativu. Ya, ami-nia komunidade hotu-hotu sente kontente tanba uluk 2011 mós sira mai, iha ne'e mós, programa ne'e mai nafatin Laclubar, ami komunidade Laclubar sente kontente tebes. Ami nu'udar komunidade, ami sente kontente tanba ne'e eventu di'ak para labarik joven sira foin-sa'e ne'e bele, sira mós bele partisipa iha tempu ida. Kona-ba iha siklista sira ne'ebé mai tama iha Laclubar, nu'udar joven ami kontente tanba ida-ne'e bele kria unidade no pás ba ami juventude iha Timor laran. Ida-ne'e mak sira-nia hanoin kona-ba prezensa siklista internasionál no nasionál ne'ebé marka prezensa hodi mai iha sira-nia postu administrativu Laclubar. Husi Laclubar, ha'u Clementino Maia, Mário Fátima hato'o reportajen.